Happy birthday, Ben. Love you. Oy, what's up, Kevin? Happy birthday, Kevin. Unta, di na ka magsigig inom og tanduay. Inom og si repair kay para mutaas ka, mutako, mutubo. Maura na ako mag-greet mo. Andama ang lechon kay mukaon ko. Happy birthday. Love you. Mama, chup chup. Birthday mo, tatagaan ka, gasto sa Ginoo, tagaburan ka. Para tama sa mga pamilya, ako amping kayo mo sa pambiyahe daw. Happy birthday, happy birthday. Migo, happy birthday, Migo. Love you. Mwah. Happy birthday, Bintong! Wishing you a good health and enjoy your day. Love you so much. Stay kind and a good kuya, okay? Love, Love love. Happy birthday, Tot. Tingob lang ko po ito. Di ko ulit ako. Oh, red horse. Happy birthday gaw. Tanda ang klaseng kinabuhi gaw. Amping permi gaw. Huwag salamat sa mong kamayo gaw. Lado gaw. Happy birthday, Kevin. Ingat ka palagi kay di kita kalalaingan. Salamat. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Kevin. Hello, Kevin. Happy birthday. Happy birthday, Kevin! Unta, tagaan pa kagtaas nga kinabuhi, maayong lawas, o paningkamot lang dong para maharuhay. Hi Kevin! Happy birthday! Ingat ka palagi. Tapos wish ko sa'yo, good health lang Ben. Tapos amping sa imong biyahe perme kung asa ka mo adto, okay? Kung asa ka mo laag kasabot. Tapos Ben, ang hope na ko nimo Ben nga dili ka muna mag-ano Ben, tawag nito, magminyo og sayo Ben ha. Ano lang, focus muna sa goal Ben para makabot ang imong gusto sa imong kinabuhi. Yan lang ako Ben. Salamat kayo Ben sa imong pagsabot sa kausahay perme. Okay? Happy birthday. I love you. Happy birthday Ben. I love you. Mwah.